Ghuru panjhennengngan sadhâjâ è dhâlem masalah aghâma. Sè maksod alako atoran aghâma. Artèna alako noro' atoranna Allah Ta'ala sè èpakon dhâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Noro' atoranna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam sè èpakon dhâ' kaulâ bân panjhennengngan. Artèna èpangartè, ya Allah Ta'ala. Buwân ngartè nèka, buwân sampèyan pastè senneng asolat, senneng maos Al-Qur'an, senneng maos sholawat, senneng maos tahlil, tasbih, istighfar, bân samacemma. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, panjhennengngan èrizki'i nè'mat alako, èrizki'i senneng. Nèka buwân ngartè atoran aghâma. Nèka parlo ètanya'aghi. Ponapa panjhennengngan ampon molaè senneng alaksana'aghi solat sè lèma' bâkto? Otabâ maos istighfar nè'mat, maos sholawat nè'mat. Sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èlaksana'aghi ngarasaè nè'mat panjhennengngan. Nèka buwân hadis lamon èrizki'i. Nèka parlo ètanya'aghi setiap saat, èurus, ètanya'aghi ka abâ'. Abâli ka dhâbuna Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Hasibu qabla an tuhasabu. Èparèksa, èkoreksi kalakowanna abâ' setiap saat. Sabellunna bâdâ pangoreksiyân sè lebbi dahsyat, sè lebbi detail, paghi' neng arè kiamat. Lha mangkèn solusi dhâddhi napa? Kaangghuy ngaterraghi hadis ibu. Tandhâ-tandhâna orèng èkasokanè bhâghus, èpasenneng alako sadhâjâ kalakowan bhâghus. Nèka bâdâ solusi. Kana'-kana' mangkèn bâdâ jhâlân kalowar kaangghuy nembus senneng alako bhâghus. Itu ghun èapallaghi ngaghi, napa artèna mon ta' èpraktekaghi? Kodhu èpraktekaghi dhâbuna. Kadhi ponapa carana mraktekaghi dhâbu sè ghi' bhuru? Hasèl dhâbuna Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam bân dhâbuna Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Carana mraktekaghi kodhu ngala' dhâbuna Allah Ta'ala. Praktekaghi. Kamma dhâbuna Allah Ta'ala, mraktekaghi dhâbu sè ghi' bhuru, "Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun." Lha ayat nèka setiap pangajiân serrèng èdhâbuwaghi. Man-kamman pangajiân serrèng èdhâbuwaghi ayat. Coma, ghun èdhâbuwaghi malolo, praktek sobung, ta' bisa. Padâ bân panjhennengngan atana' malolo, tapè ta' panadhâ'âr. Ta' bisa. Apa napa? Dhâddhi, praktek nèka lebbi penting. Samponna ngartè ka dhâbuna Allah Ta'ala, sampon onèng ka dhâbuna Allah Ta'ala sè ghi' bhuru, nèka padâ praktek. Praktek lako, praktek kerja. Sabâb sè ènilai bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka lako, bânnè polana sè apa. Èngghi bânnya' ghun ghâbây pala-palaan ghânèka. Kèng ta' pernah buktèyaghi ka dhâbu sè ghi' bhuru. Ayat sè ghi' bhuru ta' pernah buktèyaghi. Dhâddhi torè maraktèkaghi dhâbu sè ghi' bhuru, pas kalako molaè mangkèn sampè' napas terakhir. Praktekin lè sè pas ka atoran aghâma, sè pas ka dhâbuna Allah Ta'ala, sè pas ka dhâbuna Baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Nèka parlo èpraktèkaghi. Lha, carana praktèkaghi noro' dhâbuna Ghustè Nabbhi. "Innallaha la yanzuru ila Diam, diam. suwarikum wa absarikum. Diam. Walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum." Al-hadis, aw kama qala alaihi salatu wassalam. Dhâddhi, ollè panilaian dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala wa Rasulih nèka duwâ' macem panjhennengngan kodhu èlaksana'aghi. Napa duwâ' macem kodhu èlaksana'aghi? Nomer sèttong, niyat. Niyat sè murni. Nomer duwâ', èkalako. Duwâ' macem nèka kodhu sadhâjâ èkalako, niyat bân lako. Dhâddhi, niyat malolo ta' alako, ta' bisa. Alako ta' niyat, ta' bisa kèya. Kodhu bergandengan terros duwâ' macem nèka, niyat bân lako. Ta' kèng pèsa. Padâ bân sèyang bân malem, ta' kèng pèsa. Dhâddhi, kaangghuy bisa nembus, kaangghuy bisa ngartè ka hadis sè ghellâ', panjhennengngan kodhu onèng tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ dhân bulâ sareng panjhennengngan bân jin. Nèka bâdâ parlo mabâdâ Allah Ta'ala, bâdâ parlo. Mon ta' onèng tojjhuwânna, ta' bisa nembus ka sè ghellâ' ka'rowa. Artèna sèra bhâi, ibâdâ kadhi napa bhâi. Mon ta' onèng tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ dhân bulâ sareng panjhennengngan, ta' bhâkal katemmo kasennengnganna ibâdâ. Conto, Allah Ta'ala mabâdâ laddhi, panjhennengngan ta' onèng kaghunana laddhi. Bahaya panjhennengngan. Laddhi nèka kaghunana èpanyambelli sapè, èpangerra' sayuran. Mon ta' onèng cara èpangetthok orèng, ya apa panjhennengngan? Kodhu onèng kadhudhuganna ghulâ. Aèng èbâdâ'aghi kaangghuy napa? Kaangghuy sasoccè. Aèng èbâdâ'aghi. Abu èbâdâ'aghi kaangghuy tayammum. Saka'dinto panjhennengngan Allah Ta'ala mabâdâ dhân bulâ sareng panjhennengngan bân jin bân manossa, panjhennengngan kodhu ngaghâli tojjhuwânna. Mon ta' ngaghâli tojjhuwânna, ta' bisa. Buwâ ghellâ', buwâ dâri ngaghâli, buwâ dâri ngartè tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ dhân bulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Tandhâ-tandhâna panjhennengngan jhâ' pon ngartè, nèka bâdâ tandhâ. Napa tandhâna? Panjhennengngan alaksana'aghi solat bisa ngarasaè nè'matta solat. Èbèrri' parèngè dhunnya bisa nganè'matè dhunnya sè èparèngè. Dhâddhi sabhârâng sobung sè kabuwâ. Saamponna panjhennengngan ngartè ka tojjhuwân èpabâdâ. Nèka parlo èurus kèya. Napa panjhennengngan pon ngartè tojjhuwân Allah Ta'ala mabâdâ panjhennengngan bân dhân bulâ sadhâjâ? Tandhâ-tandhâna jhâ' pon ngartè, èngghi nèka panjhennengngan èrejhekkèn senneng alako bhâghus, nè'mat alako bhâghus. Yâ, mon ta' ngalamè nè'mat, berarti sèra bhâi ta' onèng tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ panjhennengngan sareng dhân bulâ. Napa tojjhuwânna Allah Ta'ala mabâdâ dhân bulâ sareng panjhennengngan? Dhiyâ' budun. Dhâddhi, di Ibnu Abbas ètafsir, "Liya'budun, liya'rifuni." Artèna sè maksod, ghâmpangnga, sopajâ kennal panjhennengngan kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka panjhennengngan. Nèka tojjhuwân pokok. Dhâddhi, salama manossa nèka ta' kennal, ta' ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka panjhennengngan, sèra bhâi, nèka ta' bisa senneng kodi. Asolat ta' senneng. Bhândhinganna padâ bân panjhennengngan ajhâlân ka sèttong dhisa. Ta' onèng jhâ' pasèra sè entarna. Alamatna ta' onèng jhâ' alamat kamma, kèng pon ajhâlân. Lha, dhâmma hasèlla ajhâlân? Panjhennengngan bâdâna remmo, ongkos lobâr. Ta' nemmo senneng, pegghel sè bâdâ. Kan senneng. Lha, nèka sanget rawan nèka. Bânnya' orèng ibâdâ ta' onèng tojjhuwânna ibâdâ. Ghi' ta' ngalamè senneng ghânèka, ghun-pagghun sanèka. Dhâddhi, jhâlân kalowar kaangghuy ngartè kasokanna Allah Ta'ala sè tèbâ ka panjhennengngan. Nèka ta' bisa lèbât dhâri keterangan. Lèbât dhâri duwâ' macem sè ghellâ' karo niyat bân lako. Pas kalako, jhâ' asomangkè. È ka'emma conto niyat, dhâbuna Allah Ta'ala neng Al-Qur'an, "Wa ma umiru Dhâddhi sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalako dhâri panjhennengngan sareng dhân kaulâ nèka jhâ' lepas dhâri pangabdiyân, yâ. Manabi terro senneng alaksana'aghi sadhâjâ kalakowan bhâghus. Manabi terro sennengnga sadhâjâ parèntana Allah Ta'ala sè èparènta'aghi dhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Sadhâjâ kalakowan jhâ' sampè' kalowar dhâri pangabdiyân. Pangabdiyân nèka mertahanaghi kamurnian è Qur'an. Dhâddhi sadhâjâ kalakowan bhâghus nèka jhâ' pakalèro panjhennengngan niyat terro sennengnga, niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Jhâ' obâ. Kalakowan bhâghus nèko nya-macemma. Ngaladhin ana', ngaladhin binè, ngaladhin santrè, nolongè tatangghâ. Sadhâjâ kalakowan nèka èniyatkan ngabulâ ka Allah Ta'ala. Nèka pangabdiyân. Mon aniyat karna kèyaè, ta' biya senneng panjhennengngan. Kowe pokon kèyaè, makon maca salawat, ta' biya senneng. Masa nèka kèyaè sè sampèyan ambu ta' maos salawat. Dhâddhi pangabdiyân nèka niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala. Alako kalakowan bhâghus sè èkalako. Sakèng karana alaksana'aghi parèntana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lha nèka pertahanaghi duwâ'. Akhèrra panjhennengngan bhâkal nemmo sennengnga ibâdâ. Insya Allah ta' abit dhâri mangkèn. Ta' kèra sampè' abulânan. Samènggu bâri' mangkèn molaè ngarasaè senneng. Asolat molaè senneng. Maos shalawat molaè senneng. Sè duwâ' nè jhâ' paèlang neng atè. Dhâddhi èssèna pangabdiyân nèka lèma' macem, jhâ' sampè' leppas neng atè. Nèka awal permulaan nyemma' ka Allah Ta'ala wa Rasul. Dimulai dhâri pangabdiyân. Ghilir jhâ' molaè. Dhâddhi mon èca'-lonca', ta' bisa nemmo senneng sè èraos. Sabâ' neng Al-Qur'an, Allah Ta'ala aparèng onèng ka ca'-lonca'. Ka'dimma contona Allah Ta'ala aparèng onèng jhâlân pangabdiyân neng Fatihah, "Iyyaka na'budu." Jhâ' mandhârân iyyaka na'budu, ala niyat ngabulâ, alako sè dhâsar alaksana'aghi parènta. Nèka ghilir. Lha, èssèna iyyaka na'budu èssèna lèma' macem. Èssèna lèma' macem kodhu ètamen neng atè sampè' napas terakhir. Napa'an sè lèma' macem kodhu tamen neng atè sampè' napas terakhir? Niyat ngabulâ ka Allah Ta'ala, alako kèng alaksana'aghi parèntana Allah Ta'ala, bânnè kèng karana èpakon ghuru bân rèng seppo bân salaènna. Murni kèng alaksana'aghi parènta dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto, ongghâna dhân kaulâ bân panjhennengngan hadir ka tempat Kè Sahid nèka. Bânnè kèng karana Kè Sahid panjhennengngan. Kaulâ ghi' kèya bânnè karana Kè Sahid. Karana alaksana'aghi parènta dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini murni. Panjhennengngan sanèka kèya. Mon kèng karana manossa, ta' bisa hasèl. Napa rogina mertahanaghi niyat sè murni? Jhâ' rèng sobung karogiyân. Ta' kono, ta' koton, ta' roka, ta' nyonyo. Kan sanèka. Dhâddhi, mertahanaghi pangabdiyân nèka tamaso' wajib fardhu ain. Sanèka. Sè arapa sè ta' mertahanaghi pangabdiyân, salanjhângnga dhusa. Dhusa. Kalowar dhâri pangabdiyân. Lè, saamponna panjhennengngan alako sè duwâ' macem neng atè ètamen, nèka tello macem panjhennengngan kodhu tamen nèka neng atè. Jhâ' sampè' leppas. Nomer tello', panjhennengngan selalu nyo'on syafaat ka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Syafaat nèka èkabhuto molaè mangkèn bi-lebbi neng akhèrat. Dhâddhi, ca'-oca'an syafaat bânnè ghun neng akhèrat malolo. È alam dhunnya, è alam mangkèn nèka sanget èkabhuto syafaat. Dhâddhi, na'udzubillah, tsumma na'udzubillah, orèng odi' saalam dhunnya mangkèn nèka ta' osa paghi' mon pon ta' ollè syafaat mangkèn, paghi' jhâ' ngarep syafaat. Ta' bisa. Ta' bisa. Sabhâligghâ, mon pon mangkèn nèka ollè syafaat panjhennengngan, Nèng akhèrat ta' osa mamat bhâkal ngolè pahala. Nèka sè parlo èyatorraghi, insyaallah ta'ala. Parlo ètamen neng atè. Jhâ' sampè' èlang. Salanjutnya, nyo'on syafaat. Artèna nyo'on syafaat nèka ca' Madhurâ. Pasebbhut enga' ka baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ghânèka. Pas nomer 4, panjhennengngan jhâ' nyo'on pertolongan. Nèka èssèna iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ghilir. Sè terakhir, panjhennengngan salanjutnya è dhâlem kabâdâ'ân kadhi napa saos. Aromasa kalèro, aromasa rajâ dhusa, è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasulih. Nèka sè parlo ètamba. Para parasaan è ajunanna Allah Ta'ala wa Rasulih, Allah rajâ sala. Nèka jhâ' sampè' èlang nèka. Èlang sè sala sèttong sè lèma' macem, kandas sadhâjâ-sadhâjâna. Ta' bisa hasèl, cèra. Dhâddhi sè lèma' macem nèka tamaso' fardhu ain, wajib ètamen neng atè. Kaangghuy modal acabis ka Allah Ta'ala wa Rasulih. Bânnya' orèng alako bhâghus ta' onèng ka carana. Ghi' ta' bisa senneng, kèng lawan acara noro' bhuntè. Abhâjâng kèng noro' bhuntè, tojjhuna ta' onèng. Dhâddhi, sè lèma' macem nèka torè. Tamen neng atè. Jhâ' sampè' èlang. Sanèka nyata. Sè bânnya' ècat-ocat, ècat-ocat ta' bisa nemmo sennengnga ibâdâ. È ka'emma conto. Mabâdâ istighosah bân samajâ. Ta' lèbât pangabdiyân kadhâ' ro-moro nyo'on ka Allah Ta'ala. Sala ghilir. Bânnè nèka nyo'on kalèro bhender, kèng ghilir teppa'. Iyyaka na'budu. Kadhâ'. Pangabdiyân kodhu neng adâ'. Samponna onèng jhâlânna pangabdiyân, silahkan panjhennengngan napa'a saos sè èso'ona ka Allah Ta'ala. Ollè. Kèng mon langsung nyo'on ta' ollè. Mon ta' ghilir pangabdiyân. Dhâddhi sè langsung nyo'on ka Allah Ta'ala, mon pon massa' pangabdiyânna, silahkan nyo'on. Mon ta' onèng pangabdiyânna langsung nyo'on, kalèro. Kalèro ghilir, bânnè sala nyo'on, jhâ' sala paham, ghilir kalèro. Soalla neng Fatihah sè èsebbhut kadhâ' iyyaka na'budu. Marè ghilir kan, wa iyyaka nasta'in. Coma cara nyo'on ka Allah Ta'ala, ta' ollè maksa kehendak. Sè èmaksod maksa kehendak, parkara sè èso'on wajib èkaollè. Sala mon sè sala. Conto, bâdâ orèng andi' otang, andi' orèng anu. Pas nyabis makan. Pas makan, èpakon mayu, cara warna itu. Wah, itu bagus, bagus, Pak, coba duitnya. Maos. Seminggu ta' toron sakalè, sih, Mas. Mulai seminggu kan ta' tekka aja, sih. Kan aku udah, Mas. Salah, ini. Karena nyaman masak rendang. Dia remaja. Èparèng, èparèng, kok nyo'on marè. Sabâb alaksana'aghi parènta. Mon maca ghânta', stres aja lah. Pola macam buta macam. Pon jadi. Jadi, mon Allah Ta'ala ini kan jadi. Sadhâjâ parnyo'onna panjhennengngan napa saos, bhâkal ètekkanè bi' Allah Ta'ala. Coma Allah Ta'ala can aparèng ka panjhennengngan ta' padâ bân manossa. Dâremma mon manossa kan suruh marèng, coma manossa. Mon Allah Ta'ala ta' padâ. Mon padâ kan padâ bân manossa ghâllu, nah. Ta' padâ. Kèng pagghun ètekkanè, èsambhâdhâni parnyo'onna panjhennengngan. Coma imma wa imma. Sè partama, coma panjhennengngan nyo'on tekka hajhât, nyo'on dhunnya ta' èparèngè, maèlang jengkal. Kan nyaman. Otabâ matènggi pangkat pagghun è Allah Ta'ala neng akhèrat. Ente' parèngaghi. Dhâddhi sènga' jhâ' sampè' andi' kayakinan otabâ romana, ente' parèngè, ente' parèngè. Anapa ma' sanèka? Sabâb odi' neng alam dhunnya nèka sanget. Anapa ma' ta' èparèngè neng alam dhunnya? Rahasia-rahasia Allah Ta'ala ta' aparèng ka panjhennengngan. Ongghâna panjhennengngan andi' mèjâ kènè'. Sajjhâna. Pas essèna sadhâjâ makanan, sapa tamu? Kan ta' bisa. Sanèka kèya kasennengngan-kasennengngan sè ta' èparèngaghi neng alam dhunnya, copè' ghâllu. Bâgi neng akhèrat. Padâ bân andi' mèjâ sanget luas. Dhâddhi essèna sadhâjâ makanan, busok. Nyaman jhughâ kennengngan. Dhiyâ sanapa? Lha, sè ngantè kanèka, nèka jhâlânna lèbât abâli ka sè ghellâ', arowa. Lèbât dhâri pangartèyan. Dhâri pangartèyan Allah Ta'ala. Abâli ka keterangan sè adâ', tandhâ-tandhâ orèng èkasokanè Ghustè Allah Ta'ala ngartè atona Allah Ta'ala sè tèbâ ka panjhennengngan. Lha, kaangghuy ngartè atona Allah Ta'ala sè tèbâ ka panjhennengngan, pon marè jellassaghi bi' ghulâ. Nèyat ghulâ, alako mèkana parènta. Jhâ' bâ' nyo'on syafaat, jhâ' bâ' nyo'on pertolongan. Jhâ' bâ' nyo'on lajâ. Ghilâ bâ' jhâ' bâ' lajâ. Nèka kan senneng kan. Ta' kèra sampè' bulân nanti, mangkèn samènggu, molaè senneng. Buktèyaghi ta' parcajâ. Dhâddhi, nya'-bânnya' orèng maca shalawat, asholat, maca Qur'an, bân samacem. Ta' nemmo senneng. Sè sala. Sala ghilâ. Sè toro' jhâ' pasala. Pon jelas. Pangabdiyân nèka. Palèng bhâghus pangkat sè èparèngaghi bi' Allah Ta'ala ka kabulâ, sobung jhâ' pasala pangabdiyân. Sobung jhâ' pasala. Kèya maksod panjhennengngan essa èako kabulâ bi' Allah Ta'ala, nè pangabdiyân. Conto, ongghâlla Ghustè Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sè èdhika bi' Allah Ta'ala masalah palaksanaan sholat sè lèma rokon. Kan langsung èdhika ta' lèbât malaèkat, ta' lèbât wahyu, langsung èdhika langsung. Kaangghuy palaksanaan sholat sè lèma rokon. Dhâddhi Allah Ta'ala Ghustè Nabi abâri' peringkat, abâri' gelar. Gelar napa? Gelar pangabdiyân. È kamma jhâsar Al-Qur'an, nèng juz 15, "Subhanalladzi asra bi 'abdihi," gelar karo. Dhâddhi Allah Ta'ala ta' adhâbu bi rasulihi, ta' adhâbu bi Sayyidina Muhammad, langsung bi 'abdihi. Kaangghuy èdhikanè pamanggina Allah Ta'ala kaangghuy palaksanaan sholat lèma. Itu palèng tèngghi pangkat nèka. Bisa ètempo kaangghuy tèngghi pangkat, dâ' sè lèma macem nèka, jhâ' sampè' leppas, èlem matè, pang terros. Nèka jhâ'. Buktèyaghi, nèyat molja, alako nèka ngaji parènta Allah Ta'ala, selalu nyo'on syafaat, selalu nyo'on pertolongan, selalu nyala'aghi abâ'. Dhâddhi, marèng bhendher lakon nèka nyala'aghi abâ', bhendher nyala'aghi abâ'. Nèka ghâmpang. Mon ta' kalako ta' bisa kan nyala'aghi abâ' sè rabu. Punya pala. Dhâddhi, buktè conto orèng nyala'aghi abâ' nèka sampon abâ' teruji. Mon ta' èuji, ta' ètemmo jhâ' nyala'aghi abâ' bhunten. Conto, panjhennengngan ngombu sapè abit 20 taon, pas èparomba bi' malèng. Napa-napa panjhennengngan nyala'aghi malèng, napa-napa nyala'aghi abâ'. Ollè mèkkèr, Pak. Sè bânnya' sè rèsana. Malèng bi' kamma pangabdhina. Ta' bisa, oh, cocok pangabdhina. Ta' bisa. Dhâddhi nyala'aghi abâ' nèka kalakowan sè palèng bhuru. Lha, persyaratan manossa nèka sè bisa nyala'aghi abâ' ini torè lako. Pangabdiyân sè duwâ' macem èkalako kadâ', pas nyo'on syafaat, nyo'on pertolongan. Buwân, abuwân nyala'aghi abâ'. Dhâddhi, sè lèma' macem nèka ta' nèng kodhu asambung-sambung. Nya'-bânnya' orèng kan nyambungngaghi abâ'. Kamma pangabdhina. Pas lebbi hebat bân baginda bân Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dhâddhi, buwât abhurrâ abâ' nèka lebbi hebat bân Ghustè Nabi. Conto, Ghustè Nabi èberri' gelar bi 'abdihi bi Allah Ta'ala. Sè lebbi hebat bân Ghustè Nabi, mahadârâ ka atè ka kancana Iblis ini, jauh-jauh nèka. Dhâddhi, sè èra abâ' mon kalowar dhâri pangabdiyân, bâri' ka Iblis. Koreksi abâ'. Setiap saat tanya. Dhâddhi, tojjhuwânna mabânnya' ibadah, tojjhuwân pokok. Kasala'an-kasala'an sè bâ'-lambâ'ân. Kasala'an sè pon katopowan bâdâ, nèka. radhiyallahu ta'ala yubka, èpadhâng, lantaran pangabdhina panjhennengngan Islam. Dhâpon kasala'an-kasala'an sè bâ'-labâ' yubka radhiyallahu ta'ala èpadhângaghi, panjhennengngan ta' kèra nakal ka mabiyah. Sabhâligghâ, manabi pangabdhiyân locot, sadhâjâ kasala'an-kasala'an sè pon katopowan bâdâ, ta' ungkap radhiyallahu ta'ala, ta' èpadhângaghi. Abu nakal ka bâdâ, lambâ' pangajiân dina ra-korèng-korèng. Palaur ka lambâ' dina ra-korèng-korèng. Ènorè, obâ cara. Panjhennengngan malè katemmo, malè ngarasaè sennengnga alam kubur. Lah, kasennengngan panjhennengngan sè asenneng èkaollè mangkèn nèka, kasennengngan sè èkaollè alam dhunnya, alam kubur, nèka èghibâ alam kubur. Èghibâ alam kubur. Sabhâligghâ, naudzubillah, tsumma naudzubillah. Sèra bhâi. Mon pon ta' senneng, ta' nè'mat alam kubur, kasabâ' èghibâ alam kubur. Mon terro jelas sampèyan padâ bân korè gas nèka paghibâ ka rèng umrah. Kan pasti ta' paghibâ. Napa bilâ dâpa' ka Mekkah, ghibâ polè ka anjing. Karena pakai ta' kèra uang emas pun ngerti kan. Ongghuwân, ta' bhuktèyaghi ta' parcajâ. Saro. Di pamèkkèran nèka parlo. Pamèkkèran sè jernih parlo. Keduwâ, kaangghuy ngibâ sennengnga ibâdâ. Nèka jernih. Sanèka ghi panjhennengngan mangkèn pon ngalamè sennengnga asolat, ngalamè sennengnga maos shalawat, ngalamè sennengnga alako sadhâjâ kabhâghusân. Kasennengngan nèka bhâkal èghibâ ka alam kubur. Èghibâ ka alam kubur. Pasti. Adhâsar dhâbuna Allah Ta'ala. Bâdâ dhâsar, la. Bâdâ undang-undang, la, bânnè ngarang nèka. Nèka dhâbuna Allah Ta'ala, bânnè ca'na ghulâ. Bânnè karangan, pasti. Kaya kamma dhâbuna Allah Ta'ala, "Wa man kana fi hadhihi a'ma, fa huwa fil akhirati a'ma, wa adallu sabila." Artè kasar, sèra bhâi orèng sè alam dhunnya. Mon pon ta' senneng alako bhâghus, bhâghus salèko, neng akhèrat panjhennengngan jhâ' mènta senneng salèko neng alam dhunnya, èghibâ ka alam akhèrat. Nèka Qur'an nèka, apa tèntè neng obâ. Dipartanya'aghi, jhâ' ta' osa rèpot. Napa panjhennengngan pon ngalamè senneng asolat? Napa pon ngalamè senneng alako sadhâjâ kabhâghusân, kanè'matan napa pon ètemmo? Nèka parlo èurus, nèka. Nèka orèng ngurus ghânèka, padâ ka bhuto-bhutona apa sè èurus lolo? Apa lagi? Apa rumana? Apa sè bulâ lagi? Ghânèka pon marè settè, ya Allah Ta'ala, ta' osa ro'-noro' panjhennengngan. Sè lagghu' pon marè. Ta' osa ro'-noro' ghânèka panjhennengngan. Dhâddhi, jhâ' majhulâ, sè èparènta Allah Ta'ala torè kalako, sè èparènta jhâ' kalako, malè ta' salèko. Nèka. È kamma conto sè ta' èparènta, mèkkèr lagghu' ta' èparènta Allah Ta'ala. Mangkèn terro pèkkèr, apa bâdâ? Mangkèn nèka sè èparènta kalako, ya Allah Ta'ala, pangabdiyân. Jhâ' pas itu. Buru nemmo sennengnga ibâdâ. Mon senneng kalako-kalako, jhâ' napa sè èkalako, itu Allah Ta'ala. Jhâ' ro'-noro' panjhennengngan. "Wa ma tadri nafsun madza taksibul ghada, wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut." Dhâbuna Allah Ta'ala, "Bâ'na bu' bâ'na mesti apa sè èkalako, ta' kèra tao, bâ'na mesti tao, Pangèran." Sè bâ'na ta' tao dinah jhâ' ro'-noro', jhâ' macam itu, Allah Ta'ala, bâ' ro'-noro' ngajhi sampè' tao mungkin pangabdiyân. Kan sè ngajhi bânnya'. Oh, bânnya' orèng ibâdâ tao nèng jhâ' pangabdiyân. Kita ini masih nang noro' pangajiân bertahun-tahun. Pangabdiyân ditanya'aghi bertahun-tahun. Kita kan masih nang ibâdâ. Dhâddhi, sèra-sèra ibâdâ sè ta' nemmo sennengnga ibâdâ, ghârâ-ghârâ ta' ollè jhâlân pangabdiyân. Dhâddhi, torè praktek sè mangkèn, panjhennengngan usaha enga' ka Ghustè Rasul sallallahu alaihi wasallam lèbât pangabdiyân, dâremma niyat ghulâ alakonè karana alaksana'aghi parènta lèbât Al-Qur'an. Èpakon pajhita Ghustè Nabbhi, èpakon toro' Ghustè Nabbhi ghânèka. Modhâ enga' ka cinta ghânèka, akhèrra bhâkal. Roh, ini pas sakalèbun. "In kuntum tuhibbunallah, fattabi'uni," dhâbuna Allah Ta'ala. Bâ'na mon cinta ka Allah, tang utusan toro'. Dhâbuna Allah Ta'ala. Cara noro' kala' sakonè' jhâ' pas sakalèbun. Lèbât pabânnya' maos Hasèlla bânnya' moso abâ' lebur abâjâng konangan, lebur jâgâ malem. Pas andi' sèpat kadiser ka ana' ka binè. Andi' sèpat kasih sayang nèka ka abâ'. Sè bânnya' manossa nèka ta' nèser ka abâ'. Orèng abâlâ, manossa rata-rata nèka ta' nèser ka abâ'. Masa di kana Allah kana ngabâlâ nèka, inna ta'ala. Manossa nèka rata-rata ta' nèser ka abâ'. Ana' kanyajhi ka abâ', ta' onèng ka abâ'. Kita ta' sadar jhâ' ta' nèser ka abâ'. Orèng abâlâ di ghunong terowong. Sè bânnya' nèka ta' nèser ka abâ'. Buwân nèser ka abâ'. Buwân nèser ka abâ'. Abâ' nèka sudah mertahannaghi pangaghung. Nèka buwân nèser ka abâ'. Nèka wajib nèser ka abâ'. Parènta Allah Ta'ala. Ta' nèser ka abâ'. Sè ta' sadar. Dhâddhi sè abâ', sè ta' kennal ka pangabdiyân, abuwâ kanyajhâ ka abâ'. Ta' osa mèkkèr. Abuwâ kanyajhâ ka abâ', ta' lèbât pangabdiyân sè abâ'. Sè ka'emma dhâsarra èpakon nèser ka abâ', ku ambu. Tuhan, ka' artè ghâmpang kanèserrèn abâ'. Napa sampèyan pon marè apraktek kaangghuy nèser ka abâ', napa ghi' bellum? Nèka patanya'aghi. Mon cocok bân dhâbuna Allah Ta'ala sè èkalako, berarti sampèyan pon maraktèkaghi kaangghuy nèser ka abâ'. Nèka ma conto nèser ka abâ', abâ' nèka sè ghellâ'. Kodhu onèng carana alako bhâghus, niyat ngabulâ, alako niyat. Kodhu onèng satasan. Kodhu onèng satasan. Kodhu onèng sholat duwâ'. Sholat duwâ' maju. Bâdâ sholat duwâ' iyâ, bâdâ sholat duwâ' dina. Nah, menapa sampèyan pon apraktekaghi sholat duwâ'? Èsèn sholat subuh, sholat duwâ' napa pon maraktèkaghi? Sholat duwâ' dina napa pon maraktèkaghi? Mon ghi' bellum, berarti sampèyan kan ghi' ta' adâ' sakti ghuru, ta' nèser ka abâ'. Mon ta' nèser ka abâ', ka binè otomatis ta' èra nèser. Mon pon ta' nèser ka abâ' bân ka binè, ka na'-kana' ta' èra nèser kèya. Ka kompoy ta' èra nèser, ka biyâ ta' èra nèser. Ta' sadar manossa jhâ' ta' nèser ka abâ'. Sè bânnya' ta' nèser ka abâ'. Mungkin sampè' ta' onèng jhâlân pangabdiyân, pangoca' nèser ka abâ'. Kamu buwân nèser ka abâ' nè nikmat. Masih sholawat. Buwân ta' nèser ka abâ', apa bâkal ta' nikmat? Kan ta' nèser, kan? Dhâddhi, manossa nèka ta' bisa andi' sèpat kasih sayang ka binè, ta' kèra bisa andi' sèpat kasih sayang ka ana', ka kompoy, ka biyâ, mon ta' nèser ka abâ', nèka jhâreng. Cocokaghi katerrangan nèka. Napa panjhennengngan pon ngartè jhâlân pangabdiyân molaè lambâ' napa ghi' bellum? Kan sanèka, molaè ajhâr asolat sampè' mangkèn, napa pon alaksana'aghi panjhennengngan jhâlân pangabdiyân? Kan sanèka. Asolat, mon omor 60, la kèra 50 taon, ya solat, kan. Kan cokop apik. Ta' ngarsa sennengnga solat. Berarti ta' nèser ka abâ'. Ini parlo, ya. Ini ta' apa. Dhâddhi, torè praktek pon dhâbu mangkèn, sholawat nèka maos panjhennengngan. Ghulâ-ghulâ malem, ajhâr kalowarga, kaangghuy nèser, ajhâr malem. Bisa mampu, aduh, mau satu. Napa sè anu, sè buku nèka kan jadi ibadi, ibadi lagi. Coba maca, coba panjhennengngan maca sholat. Apa itu sejarah? Baik. Cocokaghi keterangan, dikasih kalau kepanjhenengngan. Allah Ta'ala ka panjhennengngan nètèp duwâ' macem. Nè pakon pelihara jâ' Allah Ta'ala. Pakon kanèser. Pakon rabât. Iya. Nomor tello', Allah Ta'ala nyèptè bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan bhâdhân kasar. Nèka, bhâdhân kasar nèka pon rabât è Pangèran. Mon sampèyan arabât bhâdhân kasar, onèng ta' ghi? Onèng. Oh, nèka sarong. Rabât bhâdhân kasar nèka mungkin mon nyoklo pèlèk suntik. Èjhâmoè, èberri' bhâdhân. Nèka bicara ngarabât bhâdhân kasar. Oh, udah. Coba pèkkèr padâ lem di panjhennengngan. Panjhennengngan ètèlè bhâdhân kasar, ya, Pak. Panjhennengngan ta' nèser ka bhâdhân kasar, adâlem makè lokka' ta' èberri' aèng, lapar ta' èberri' nasè', makè ojhân ta' èberri' mandi, bhândhungan. Kan ta' nèser ka bhâdhân kasar. Mon jhâ' nèser, dâlem anta sehat, suntik, èpèlè. Kan ta' saèjhâ nyarè cara ka bhâdhân. Mayoritas manossa nèka nèser ka bhâdhân kasar lagi. Nèser. Lha sèttong nèka nèser. Nomor dua, tètèpna Allah Ta'ala sè tètèp ka panjhennengngan bân dhân ghulâ, wajib pelihara kèya, wajib ka nèserra kèya erroh. Erroh nèka pakanna napa? Erroh nèka pakanna erroh. Sadhâjâ kalakowan bhâghus, kalabân niyat lèbât pangabdiyân, nèka dhâddhi pakanna erroh. Napa pon lèbât pangabdiyân panjhennengngan sè kalako molaè lambâ', napa èpakanè erroh napa ghi' ghulâ, nèka padâ korèksi. Thank you. Thank you. Lha, rata-rata nèka erroh manossa ta' èpakan. Tandhâ-tandhâ erroh jhâ' ta' èpakan nèka, odi' nèka bingung. Paborok, paborok. Bingung. Dhâddhi erroh ta' èpakan. Ta' nyaman neng-enneng. Paduan panjhennengngan apa? Ta' nyaman neng-enneng, la patèdungan, ta' jhâ', ta' nyaman. Panjheng ta' nyaman. Oke. Penyakit apa saja. Nèka bhâdhân kasar, nèka nèka. Nah, orèng bhâdhân alus. Bhâdhân alus nèka erroh wajib pelihara. Pakan erroh nèka sadhâjâ kalakowan bhâghus. Nèka dhâddhi pakan erroh. Mayoritas manossa orèng Islam saalam dhunnya, erroh nèka ta' èpakanè nya'-bânnya'. Masa nèka, sabâb makanè erroh nèka bâdâ ghuru, ghuru karohaniyan nèka ca' ghuru. Mon tadâ' ghuru ta' bisa makanè erroh. Makanè bhâdhân kasar bâdâ ghuru nèka panjhennengngan ta' sadar. Conto, lambâ' ngènom, kan èppo sè ngajhâri. Bânnè pas bherri' gelas karo, èlèbât, èlobâng aèng soso, èpabhu-lebbhu, tako' tasèrna karo. Mon bânnya' ghâbây buwâ, napa ta' bâdâ ghuru ngènom, torè, pèkkèr pano. Marè ghânèka èajhâri, èbherri' nasè' anu bubur, Pak. Marè bherri' bubur, bherri' nasè' cermes. Sèra sè ngajhâri, kan èppo. Marè ghânèka èbherri' nasè' sè jhârâng. Marè ghânèka èbherri' sangara jhâghung. Mon ghi' buru kalowar èbherri' sangara jhâghung, matè mandhâli. Enten, Pak, unggulan nèka. Ta' bisa, matè. Sanèka kèya dâlem jhâlân karohaniyan. Padâ dâ' bhidhâ. Padâ. Dâlem jhâlân karohaniyan nèka kodhu buru karohaniyan kèya. Conto, orèng sè la pèta', ta' tadâ' ghuru karohaniyan, yâ, ta' dhâddhi. Ghuru yakin, ta' usah. Malè ta' tacengnga' kèng ka bâdâ. Kan ta' pernah ngèdhing, kan, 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 insyaallah pun mangkèn sè ngèdhing. Lambâ' ta' pernah. Sè ta' kèr-pèkkèr. Dhâddhi, makè makanè erroh nèka, bâdâ ghuru nèka. Bukti makanè nasè', makanè bhâdhân kasar, bâdâ nasè', bâdâ ghuru, bâdâ bâjâr, anu mimpi karo. Mon terro wani ngajhâk bâdâ ghuruna panjhennengngan, dâ' budi mangkèn panjhennengngan maos shalawat jhâ' tong. Ngartè katerrangan nèka. Orèng iyâ tang roti macem lima, oh, wis, saporoti. Kan Dhâddhi, buwâna erroh nèka èpakanè, di antarana panjhennengngan senneng. Mungkin bhâdhân kasar, barometer atau la ora. Coba bhâdhân kasar aja beri, la ora. Pasti ini, saya pun berdiri. Ini bhâdhân kasar. Erroh lebih hebat bagi ibu karo. Di sore dia beri makin erroh ini pakan. Cara makan ini erroh. Bânnya' masalah. Dhâddhi, sadhâjâ kalakowan bhâghus sè èkalakon nèka dhâddhi pakan. Coma ta' padâ. Fungsi bhâdhân kasar nèka èangghuy neng alam dhunnya. Abidhâ sanapa? 40, 50, 30, marè. Bâgiân kasar. Mon errohna kaangghuy sobung bâtes. Sobung katerrangan èangghuy sajuta triliun taon sasong lanjhâng erroh. Sanèka kèya pakanna erroh nèka sobung bâtes. Mon pakanna bâgiân kasar, saarè tello kalè pon marè. Oke. Lebbi-lebbina tanè toju'. Mon pakanna erroh nèka sobung bâtes. Jhâ' sakèng saalam dhunnya, saalam dhunnya nèka, nèka tong katerrangan. Coba dijupuk bân nasè', terros è tana, saalam dhunnya. Bâgi ka rong-rong solang, ta' kèra kennyang. Maso' akal? Mon terro maso' akal panjhennengngan, buktèyaghi. Pabânnya' maca shalawat panjhennengngan, sajân bânnya' jhâ' senneng. Erroh na' ghânèka. Dhâddhi keindahan kehidupan sowarghâ neng bâdâ neng erroh. Dhâddhi, yâ yakin, aè panjhennengngan. Erroh ta' tao èpakan, ta' cerdas pèkkèr. Ta' bisa, ta' bisa cerdas, erroh lapar. Padâ bâdân lapar, ta' kèra kuat, ngatèng landu. Buktèyaghi. Lèntar, yâ, nèka. Dhâddhi, orèng erroh nèka pakan. Dhâddhi, pakan erroh nèka bâdâ kaangghuy kennyang, senneng. Mon pakanna bâdân kasar, kaangghuy kennyang. Kan sahabatnya sè jiwa. Lah nèka tamaso' rawan. Mayoritas erroh nèka ta' pakan nè. Mon nèka ta' pakan nè, kan diposa, madolo, paling terem. Kita ini salah lagi, kan? Ini salah lagi, kita apa? Torè praktekaghi, masalah bulan panjhennengngan. Kan panjhennengngan. Bângaseppon karohaniyan nèka bâdâ neng baginda Rasul sallallahu alaihi wasallam. Bâdâ kassa. Dhâbuna Ghustè Nabi dhibi', "Ana abul arwah, al-mu'minuna min faidhi nur." Engko' rè bângaseppon, para presiden bângaseppon karohaniyan, Allah Ta'ala nitipaghi ka sèngko', dhâbuna Ghustè Nabi. Di sadhâjâ orèng Quraisy sè èpakanè erroh, ngala' arbes di sèngko'. Nganyandhâr ka sèngko', dhâbuna Ghustè Nabi, mon èpakan erroh. Iyâ, mon ta' èpakan, ta' osa, ta' osa ngèjhâ bi' sèngko'. Iblis sè makanè erroh bâdâ. Rèng laèn iblis sè makanè erroh, erroh lakon iblis. Akhèrra notong, kan. Padâ bân sampèyan andi' ana' èpatoro' mellèngè mèra, ta' kèra mèra ngalès, èpatoro' kan. Tunggu lagi nih. Torè. Dâ' budi mangkèn nè, pangabdiyân nèka tamen. Obâ, malè panjhennengngan ngarep. Sabâb palèng mellas-mellas odi' neng alam dhunnya, sèra. Erroh bilâ ta' èpakan, nèka mellas-mellas. Erroh ta' èpakan nèka ta' nemmo sennengnga ibâdâ. Tandhâ-tandhâna erroh jhâ' ta' èpakan nèka èkocaè orèng pegghel. Dhâddhi erroh ta' pakan. Tinggal mo orèng akopèng pètto, berarti erroh ta' pakan. Mon erroh kennyang èkocaè orèng ta' pegghel. Ta' bisa pegghel, pegghel nèka kamma jhâ' kennyang. Dhâddhi bâdân panyakèt-panyakèt sè neng atè ghellâ'. Gejolak gara-gara erroh ta' èpakan. Padâ bân sampèyan, bâdâna ta' pernah èberri' nasè'. Ita jhâ' ta' kowa, ju'-toju' lèlo, manjheng lèlo, tèdung lèlo, ngatèng landung lèlo, ta' bisa. Èbântaè ta' kenceng. Buktèyaghi torè. Ta' gocakan, ya. Jhâ' kabâ'. Itu pada pikir, Pak. Napa panjhennengngan pernah makan pagi belum? Jujur bhâi deh, guys. Jujur, kenapa ya, Pak? Ini kan tentu ada yang udah tanya. Mencerita pernah, kabâlâ aja ta' pernah. Pakan erroh selamat ini. Nah? Selamat. Pakan erroh selamat. Tandhâ-tandhâ jhâ' erroh nèng di pakan. Sampèyan asolat kobâsa. Berarti èpakan. Padâ bân bâdân kasar, tandhâ-tandhâ bâdân kasar jhâ' pon lengkap, matè kalangkung seggher. Bukan gitu. Nèka rawan. La kennyang lagi, erroh kènten lagi, ca'-kèca' orèng. Adâ, senneng. Padâ bân bâdân, la bânnya' gizi, la kennyang, sepa. Nèka maso' akal nèka. Dhâddhi kaulâ atanya ka panjhennengngan, jur-jujur bhâi, napa panjhennengngan pon pernah makan erroh kali itu? Kaulâ atanya. Torè jâwâb, jur-jujur bhâi nèka. Pas aku tako', jujur aja gua. Mon pernah makan, kan berarti panjhennengngan ini masalah seger. Ya, kok saya orang seger. Tadi kan bhunten kasar. Bhunten kasar, macam bergizi, bhunten, karena teng lambung. Oh, kedua, teng lambung. Mon sokong gizi, bhunten tanya. Ta' kowat ka landhu'. Ma' kodhu landhu', bhunten. Gizi sobung itu. Sobung gizi masalah. Satu sehat diri, Pak. Rojo sampai kurang gizi. Gizi nero ini apa banyak anak obat. Jauh aja deh, Pak. Anapa ma' sengka ngèssè'è gizi, rèng ta' pernah ngakan lompo. Rèng lompo nèko èpokosa nasè' ka jhâ' Madhurâ. Ta' bisa langsung tundhâ mota. Maka itu sè nèka kèya. Kala' ghâni sakonè' kadhu. Jhâ' sè nasè' kala' wong paghâllu maso', sè lompo. Ta' mèkkèr ngakan, ta' lompo. Wong paghâllu maso'. Lha cara ghulâ mau sè tinggi, terus baik di bawah. Arassa nyaman, tambahin 10. Arassa nyaman, tambahin 10. Padâ bâdâ latè opan nasè'. Bukti, yo, rèng lompo, nasè'. Akè pekka rèng lompo. Rèng lompo, dibilang lompo. Ta' kala kèta juta. Muni kèta juta, ya. Asor-sor. Sanèka kalakowan bhâghus. Maca apa lolo. Apa kenal bhâghus. Cuma ngrasai nikmat lah, nikmat dan rasa. Jadi, èbèrri' taro error. Mungkin masa error kan jadi kolot. Sisi teknik sakit kan. Jadi mayoritas terlalu mulai sih banyak tek bahan. Mun pangajiân ta' bâlâi carana makan. Kita bisa. Tangan abâ'na, marè ibu'na. Jadi, kalau neng ibu Israel, ibu bâlâi carana ngaji. Jadi, kan mereka ini kan mulai. Mereka ini cara makan terus. Praktek yang ngaji. Ibu tahu. Iya, Jadi, mun ta' èbât pangabdiyân, kalau teknik makan. Sèra. Itu tujuan pokok odi' neng alam dunya. Malaysia juga. Sèra sè ta' butuh senneng terus. Bâbâ dari ta' butuh senneng. Apa? Syukur. Oh. Setuju. Butuh senneng. Alasan yang dua macam harus dipelihara. Bhâdhân èbèrri' gizi, erroh èbèrri' gizi. Coma gizi bhâdhân bân erroh ta' padâ. Gizi bhâdhân kan onèng, dâging, pajor, sayuran, susu, gizi bhâdhân. Gizi erroh ta' padâ. Gizi erroh, pokoknya mau sholawat, praktek kerja, along-along, kan jadi gizi. Kamu sering ngaji jadi gizi, sè tao hadis, sè Gusti Rasul sallallahu alaihi wasallam. Jadi gizi, kan. Ma min qaumin yadzkurunallaha illa huffat 'alaihimul malaika ila akhir hadis. Apol-apol kaangghuy maca, kaangghuy nyemma ka Allah Ta'ala, niyat sè murni jadi gizi. Cem-macem gizi èpatoron bi' Allah Ta'ala. Napa kabhutowan? Terpenuhi. Ya, kebetulan apolong udah perintah, mari gizi. Mayar tè gizi, mari ta' usah sè nasi, ma' ghâmpang. Ghâmpang sè nganti, ta' sulit. Nah, bisa jadi maju deh, tenang, tenang. Nèser saja orèng pas ta' èbèrri' gizi roh kan, nèser. Jadi, buktinya ini mangkèn, insyaallah panjhennengngan terus habis seminggu ini mangkèn. Kok jauh, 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 jauh. Biar niat nongkrong, anak kok tinggal satu jauh kan. Nyuwun syafaat betul. Jangan jauh, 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 jauh. Minta gizi. Saudara, udah, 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 gizi, kalau. Ini ngarang, udah, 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 ngarang, udah. Nih, ini orang, ngaji lagu, kenapa sering tak lesu macam ini? Ini sih belajar itu, macam salah. Ini lebih baik pakai di mau. Karena mama suruh pakai di bagian kasar, kalau gizi. Ini, ini. Al-Quran artèna apa? Jelas, dua macem bâdâ neng manossa wajib dipelihara, erroh bân bhâdhân. Lha mangkèn praktek makanè erroh, makanè bhâdhân, ngonèng lambâ', wonten sakolè. Sè mènta' erroh, kènto. Napa? Sè mènta' erroh. Erroh malarat. Kepentingan itu menerima. Bisa. Sè mènta' penyakit, sè mènta'. Praktek. Jadi, mangkèn mangkèn, insyaallah mulai seneng panjhennengngan. Artèna pon ngèdhing dhâbuna sèjjhâ, ma' nyaman dhâbuna sè, mulai seneng kawon. Supaya kita berarti. Jhâ' ènjhât malarat, bujir-bujir karohan, jhâ' ènjhât malarat. Jhulâna malarat.